الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Ле, дир къавм, ахӀи дица нужедехун гьабулеб буго, нуж дие рокьун, нужее лъикӀлъи бокьун. Нужедехун хитӀаб гьабиялдасан Аллагьасухъан гурони жазаги бокьун гьечӀо. Я, дир къавм! Абун жидерго къавмалде хитӀаб гьабун кӀалъана НухӀ авараг, Гьуд авараг, ШугӀайб авараг ва цойгидал аварагзабиги. Гьезда хадуги лъугьун, гьел къудваталъеги ккун, гьез жодорго къавмалде гьабураб хитӀаб дица нужедаги жакъа гьабулеб буго. Аллагьас бицана Къуръаналда гьезул кӀалъай, гьезги абуна: «يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون». Ле, дир къавм, нужеца гӀибадат гьабе Аллагьасе, гьев гурев цоги бетӀергьан нужееги гьечӀо. Нуж хӀинкъараздасан рукӀинарищ? Гьев Аллагьасде бае киналги гӀибадаталъул тайпабиги. Гьев Аллагьасе гьабе нужеца гьабулеб дугӀаги. Аллагьас абуралъул Къуръаналда: «وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين». Нужер БетӀергьанасги абуна: «Дие гьабе дугӀа, дидасан тӀалаб гьабе, дица нужер дугӀаялъе жавабги кьела». ХӀакълъунго дие гӀибадат гьабизе мутӀигӀлъичӀев цӀадулъе сураравлъун лъугьина. Я, дир къавм, гьездасан гурони нуж хӀинкъуге. Аллагьас абуна: «فلا تخافوهم وخافون إن كنتم مؤمنين». Гьездасан нуж хӀинкъуге, дидасан хӀинкъа, муъминалъун нуж ратани, бусурбаби нуж ратани. Я, дир къавм, хьулги Аллагьасдасан букӀа. Аллагьас абуна: «فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا». Жал Аллагьгун дандчӀвазе рукӀин хьул лъурал, лъикӀал гӀамалал гьаризе лъугьа ва Аллагьасе цогиналщинал ханчӀал росуге. Я, дир къавм, таваккулги Аллагьасде букӀа. Аллагьас абуна: «وعلى الله فليتوكلوا إن كنتم مؤمنين». ГӀицӀго Аллагьасде таваккулги гьабе, нуж божарал муъминзаби ратани. Ле, дир къавм, кумекги гьездасан тӀалаб гьабе. Аллагьас абуна: «Малъу нижеда: إياك نعبد وإياك نستعين». ЦохӀо дуе, Аллагь, нижеца гӀибадат гьабула, цохӀо дуда, Аллагь, нижеца гьарула. АхӀиги гьев цогояв Аллагьасде бай. Аллагьас абуна: «إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم». Гьез ахӀи бана жидер БетӀергьан Аллагьасде. Гьезиеги жаваб кьуна гьезул БетӀергьан Аллагьас. Ле, дир къавм, нилъеда Аллагьас Къуръаналда абун гьечӀищ: «وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون». Дица гӀадамалги жиналги рижинчӀо дие гӀибадат гьабизе гурони. Гьеб гьабулеб гӀибадатги букӀине ккола цогояв Аллагьасе. Аллагьас абуна: «واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا». Нужеца Аллагьасе гӀибадат гьабе, гьев Аллагьасе гӀахьал чиги ккоге. Я, дир къавм, нужеца нагагьлъун Аллагьасе гьабулеб цогӀаги гӀибадаталъул тайпаялда гӀахьал чи ккунани, гьелъул хӀакъалъулъ Аллагьас абуна, хитӀаб гьабун аварагасде: «لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين». Дуца Аллагьасе гӀахьал чи ккунани гьесие гьабулеб гӀибадаталда, дуца гьабунщинаб дур лъикӀаб гӀамал гьородахъ уна, бухӀула, къараб агьлуялдасан мунги вукӀуна, ай жужахӀалъул агьлуялдасан. Я, дир къавм, хвасар гьаре нужго, нужеде тӀаде бачӀиналде къо. Аллагьас гьелъул хӀакъалъулъ абураб: «يوم لا ينفع مال ولا بنون». Къо жинда пайда кколареб магӀишаталъ ва бечелъиялъ ва лъималаз, «إلا من أتى الله بقلب سليم». ГӀицӀго Аллагьасухъе щив бацӀцӀадав ракӀун вачӀарав щинасе гурони. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.